Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, Masya Allah, beliau adalah seorang yang memenuhi bumi Indonesia ini dengan dakwah beliau, dengan nasihat beliau, dengan ceramah beliau, dengan bimbingan beliau, sehingga banyak ulama-ulama besar berguru kepada beliau. Beliau menjadi seorang yang agung, yang mulia. Beliau lahir itu pada kisaran tahun 1870 Hijriah atau kalau 1286 Hijriah lahirnya beliau. Jadi kalau tahun Masehinya itu sekitar 1870 Hijriah. Al-Habib Ali bin Abdurrahman, beliau wafat pada tahun 1968 Hijriah. Nah, ini kalau dengan Masehi itu usianya itu hampir 100 tahun, 98 tahun. Kalau Hijriah usianya itu sekitar 101 tahun. Radhiyallahu anhu warḍah. Wal Habib Ali bin Abdurrahman mulai dari muda. Beliau masih kecil ayahnya sudah meninggal dunia. Kemudian diberangkatkan oleh ibunya pergi ke Hadramaut, belajar menuntut ilmu agama kepada para ulama-ulama yang ada di Hadramaut dan yang ada di Haramain Syarifain. Di antara guru-guru yang beliau berjumpa dengan mereka adalah beliau jumpa dengan Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Ali Al-Mahdar, dan juga berguru kepada Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, Musnad Dunia. Dan juga beliau berguru kepada ulama besar, seorang wali besar, Sahibul Maulid Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, dan termasuk salah satu murid pertama yang belajar di rumah Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Salah satunya adalah Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi tersebut. Dan beliau juga belajar pada Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, belajar berjumpa dengan para ulama-ulama besar, para guru-guru besar, termasuk juga Al-Habib Muhammad bin Salim Asri dan semua para ulama-ulama lainnya yang beliau jumpa dengan mereka dan berguru kepada mereka. Kemudian juga di Mekah berjumpa dengan para ulama, dengan para masyayikh dan berguru kepada mereka hingga beliau pulang ke Indonesia. Pulang ke Indonesia, beliau tetap melanjutkan belajarnya beliau, nggak pernah merasa cukup dari ilmu. Orang kalau udah merasa cukup dari ilmu maka dia telah bodoh. Dan para ulama nggak pernah merasa cukup dari ilmu, termasuk juga Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi nggak pernah merasa kenyang, nggak pernah merasa cukup dari ilmu. Beliau berguru kepada ulama-ulama besar yang ada di Indonesia yang beliau jumpai. Di antaranya adalah guru beliau Mufti Betawi Al-Habib Uthman bin Abdullah bin Yahya. Al-Habib Uthman bin Abdullah bin Yahya adalah guru besar beliau, yang mana Al-Habib Ali pun juga turut hadir saat beliau wafat dan meninggal dunia pada tahun 1331 Hijriah. Kemudian juga disebutkan bahwasanya Al-Habib Ali bin Abdurrahman, beliau berguru kepada banyak para ulama, di antaranya Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, dan Al-Habib Alwi bin Muhammad Al-Haddad, dan juga para ulama-ulama dan guru-guru yang lainnya radhiyallahu anhu warḍah. Dan umurnya beliau habiskan buat belajar, buat dakwah, buat mengajar, buat membimbing umat. Beliau ada kesibukan duniawi, beliau bekerja, akan tetapi fokus utama beliau adalah di dalam berdakwah, di dalam mengajar, di dalam menuntut ilmu, di dalam menyebarkan ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kesibukannya dengan itu semuanya yang beliau lakukan, sampai dikatakan oleh Al-Habib Ali bin Hasan Al-Attas di dalam terjemah yang beliau tulis tentang Al-Habib Ali bin Abdurrahman, bahwasanya Allah Ta'ala memenuhi warga Jakarta, warga Betawi, dipenuhi rumah mereka dengan kitab-kitabnya Al-Habib Uthman bin Abdullah bin Yahya, sebagaimana dipenuhi majelis dan masjid mereka, telinga mereka dipenuhi dengan nasihat dan ceramah dari Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi radhiyallahu anhu wa radhiyallahu ajma'in. Al-Imam Al-Allamah Al-Habib Abdullah bin Hasan Al-Faqih, beliau mengatakan, laqad fatani min khiyarin nas kam rajulin ma faraka dzikra tul al-umri wal kutuba bakka lailatihi sajjadu khalwatihi min khawfi malikihi yasta'dhibu ta'ala
saya kehilangan dengan wafatnya orang-orang besar. Siapa orang-orang besar tersebut? Yang mana seumur hidupnya nggak pernah berpisah dari kitab, nggak pernah berpisah dari ilmu, nggak pernah berpisah dari zikir. Engkau akan melihat mereka tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Sibuknya salat, zikir, rukuk, sujud, tilawatul Quran, menyebarkan ilmu, nuntut ilmu. Sibuknya mah begituan aja. Enggak sibuk dengan hal-hal yang recehan, sibuk di dalam menjalankan tugasnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerjaannya kalau malam hari bersujud, dalam khalwatnya menangis untuk Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai tiap orang yang melihat beliau itu berlinang air mata, sebab wajahnya mengingatkan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu katanya Imam Alamatul Dunya Abdurrahman bin Abdullah Al-Faqih, "Idza ru'u yushharu dzikrullahi fa huwa lahum sima 'alal jibahi." Mereka adalah orang-orang yang ketika kamu lihat mereka, kamu teringat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang lalai menjadi ingat kepada Allah, yang membuat orang jadi khusyuk, membuat orang jadi berlinang air mata. Berapa banyak beliau terkadang di majelis hanya mentalkinkan kalimat la ilaha illallah, semua yang hadir menjadi nangis dengan talqin yang beliau ucapkan tersebut.